Ông cứ chọc Ông chúng mình đã phát cả mình to cái trong đoàn cả thì làm là cả to tới nick đó về từ cả chuẩn từ cầm tham gia vì cả việc đấy là mình nó cả mình tăng từ một đến đầu cho bộ xã xây không chơi. Thank you, Mr. President. Before I start, the defense teams have, I presume, 20 minutes extra to question the witness. However, I don't think that will be enough for the defense teams, Mr. President. So we are requesting to add on top of the 20 minutes that we have extra another 30 or 45 minutes so that we go into the morning. ខ្ញុំស្នើសុំបន្តទៅដល់ម៉ោង 10 ព្រឹកនៅថ្ងៃស្អែកបន្តទៀតសូមអរគុណលោកប្រធានវាតំណងជាច្រើនពេកទេដឹងទី1យើងបញ្ជាក់ជូនថាមេធាវីកាវិក្រមថាមេធាវីក្រមថាបញ្ញារួមទាំងថាមេធាវីនៅមុខអំណាចដើមនឹងរដ្ឋវនីព្រឹកមិញយើងថែ20នាទីបើធៀបជាមួយនឹងពេលវេលាដែលខាតបង់ដោយសារអង្គជំរះធ្វើនីតិវិធីផ្សេងផ្សេងនៅពេលព្រឹកនោះគឺអស់15នាទីរួចហើយហើយបញ្ជាក់ថាម៉ោងឥឡូវនេះគឺម៉ោងពេលព្រឹកនិងម៉ោងពេលរសៀលសកម្មការគឺដូចគ្នាពីម៉ោង10នាទីដូចគ្នាប៉ុណ្ណោះជាពីងលំអៀងគ្នាច្រើនពេកវានឹងអាចមានបញ្ហាប្រឈមនឹងបញ្ហានៃការតវ៉ាភាគីម្ខាងទៀតនៅពេលខាងមុខពីនឹងអាចមានវែងឥឡូវលោកសំទ្របប្រហែលណាផ្ដាល់ពេលវេលាប្រហែលគ្នាបានទីWell if I really will use my time Mr. President I need another dayat least with this witness. I believe we have a mere soccer/size-sense situation here. But 20 minutes is really not enough, so I would really implore the chairman to grant the defense some more time. We're talking about a massive killing, and he's the only witness to this, and I think we should be entitled to be able to ask some more questions. With all respect, Mr. President. បានជើញOui, merci, Monsieur le Président. J'ai discuté avec mon confrère. Et effectivement, on va avoir du mal si l'entend effectivement continuer à terminer aujourd'hui. J'entends et je remercie la Chambre sur le principe de nous mettre sur le même plan que l'accusation avec 20 minutes supplémentaires. En revanche, j'ai un problème avec l'état de santé de mon client, à savoir que deux fois 20 minutes supplémentaires dans une seule journée, ça va faire beaucoup. Donc, je tenais à vous informer de ce point-ci en disant que s'il doit y avoir du temps supplémentaire, je demande de faire en sorte que ça puisse se terminer demain matin parce que là mon client m'a indiqué à la pause déjeuner que ça avait été compliqué donc là deux fois en une journée ça va faire beaucoup. Je tenais à vous donner cette information. Thank you, Mr. President. We certainly don't have any objection if the court deems it appropriate to give some a few extra minutes to the defense. What I do object to is counsel's repeated attempt to characterize witnesses, to make comments about witnesses, and I would ask that if he receives additional time, perhaps he should not pursue these repetitive lines of questioning we've heard. But if the chamber considers it appropriate, we don't have any objection to you granting a few additional minutes to what were granted to us. បាទផ្ដល់វិទ្យាជនទៅក្រុមសហមានវិការព្រឹកដីហើយសូមបញ្ជាក់ថាការកត់សម្គាល់របស់ប្រធានព្រញ្ញារងអន្តរជាតិលើបញ្ហារបៀបប្រភេទនៃការតាំងសំណួរសំត្របណាស់សូមលោកមានការប្រើប្រាស់ពេលវេលាមានប្រសិទ្ធភាពជាវិងការតាំងសំណួរត្រង់ដែរឬក៏សំណួរដែលមិនមានការពាក់ព័ន្ធThank you.
Mr. Witness, you were speaking about Rin. And the arrest of Rin. Rin was, you said, one of the charms in this group of 200 to 300. You also said that you were in a palm tree when Rin was arrested. Did I understand that correctly? និយាយអញ្ចឹងជាការត្រឹមត្រូវដែរឬទេណាខ្ញុំសូមជំទាស់នេះថាខ្ញុំអត់បាននិយាយនៅលើដើមថ្នោតណាបងបើដល់សួរខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងឆ្លើយថាម៉េចThen I misunderstood. Where were you when Rin was arrested? You're quite high. Did you not look at the line that I had to get up to Rin? Yeah, I'm up to Rin. I'm going to get up to the house. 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 I'm going to get up to the house.ខ្ញុំបច្ចៈ2 3ដងហើយបាទតោះទៅAnd did Rin join the group of people who already had been arrested or was he the first of the 200 to 300 people who got arrested គាត់ចូលគាត់នៅក្នុងក្រុមដែលគេចាប់ខ្លួននោះឬក៏គាត់នៅមុនក្រុមដែលគេចាប់ខ្លួន200 300នាក់នោះបាទមករៀននឹងគឺគេនៅក្នុងក្រុមទាំងអស់ជាមួយអ្នកចាប់ខ្លួនបងប្អូនអ៊ីស្លាមទាំងអស់នឹងគឺនៅជាមួយគ្នាទាំងអស់ក្នុងពេល2ម៉ោង6ដល់ម៉ោង8យប់នឹងគឺនៅទាំងអស់បងប្អូនអ៊ីស្លាមដែលនៅក្នុងភូមិតំបន់មេកនឹងបាទគឺនៅទាំងអស់ I'm not talking about the end of the day Mr. Witness I'm talking about the moment that Rin one of the people you said you know got arrested did he join the group of 200 to 300 charm or was he part of a mass arrest can you explain to me what happened when Rin got arrested នៃការចាប់ខ្លួនជាទ្រង់ទ្រាយធំផ្សេងទៀតទេខ្ញុំដូចជាពិបាកឆ្លើយដែរសំណួរហ្នឹងខ្ញុំបានបញ្ជាក់ឲ្យថាការចាប់ខ្លួនបងប្អូនចាមនេះគឺធ្វើនៅកំឡុងពេលតែមួយបាទពេលវេលាតែមួយគឺម៉ោង6ល្ងាចហ្នឹងគឺការចាប់ខ្លួនបងប្អូនចាមហ្នឹងគឺចាប់ទាំងអស់ទាំងហ្មងបាទអត់មានចាប់ក្រុមណាផ្សេងក្រុមណាមួយទៀតអត់ទេគឺរួមគ្នាទាំងភូមិហ្នឹងហ្មងបាទ But how did that go about then were microphones being used or speakers I mean sorry or how did the rest of people like Rin go about how did it go ដូច្នេះខ្ញុំចង់នឹងថាតើមានអ្វីកើតឡើងនៅពេលនោះនៅពេលកំណងចាប់ខ្លួននោះគឺគេអត់បានប្រើអីទាំងអស់សូម្បីតែប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់នៅតាមភូមិហ្នឹងក៏គាត់បានដឹងដែរដឹងតើអ្នកដែលនៅតែជាប់ផ្លូវទេតែតែគាត់ដែលមិននៅក្បែរផ្លូវគឺគាត់អត់បានដឹងអីទាំងអស់ហើយអ្នកនៅក្បែរផ្លូវនឹងខ្លះក៏គាត់អត់បានដឹងដែរព្រោះគាត់អត់មានបានចាប់អារម្មណ៍ថាពីគេចាប់បងប្អូនចាមអីគឺគាត់អត់បានដឹងទេតោះថាពីព្រឹកឡើងបានគាត់បានទទួលព័ត៌មានថាបងប្អូនចាមទាំងអស់ត្រូវគេចាប់ខ្លួនហើយWell, let me read to you what you told the prosecution, and maybe that will refresh your memory, Mr. Witness. Mr. President, document E3/5302, English ERN0021048, French 0062391, and Khmer 0063576.The number of charm arrested in my commune was about 300 people. I was asked to lead 200 to 300 charm and walk them to the Otrakun temple. Female charm people
were just walked. The Cham men were handcuffed and beaten. I was one of the two people leading the group, and there were another two people guarding the back. The four of us were palm tree climbers. When we arrived at the temple, security guards and executioners were there to take the Cham people. And Mr. Witte said to me, is a clear statement, you were involved in the arrest and bringing of this group of 300 Cham from their houses to the security center. Isn't that correct? ខ្ញុំអត់យល់ថាពាក្យដែលខ្ញុំនិយាយចឹងត្រឹមត្រូវទេខ្ញុំអត់បាននិយាយទេព្រោះមួយសម័យនោះខ្ញុំដូចបច្ចៈឲ្យវាអត់មានខ្នោះទេដាក់ខ្នោះដៃនឹងវាអត់មានទេខ្ញុំគ្រាន់ថាគេដាក់ខ្នោះជើងនៅពេលដែលយើងចូលនៅក្នុងពហិរព្រោះពហិរនោះគេចោះ ពហិរនោះគេចោះប្រហោពហិរនោះហើយគេសោកដៃអាសោកដៃវែងៗហ្នឹងមកទៅទឹងមកទៅទឹងពហិរនោះហើយគេដាក់កងកងគេហ្នឹងមកលំមកកងជើងហ្នឹងគេបញ្ចូលដៃហ្នឹងបន្តបន្តគ្នាទៅអាណាចូលមុនគេដាក់មុនដែរអាណានៅក្រោយគេហុកតាមក្រោយទៅឲ្យដល់ពីត្បូងដល់ជើងទៅគេចាក់សោទៅបាទរឿងខ្នោះដៃខ្នោះអីអត់មានទេព្រោះមកជំនាន់ហ្នឹងអត់មានខ្នោះដៃខ្នោះអីណាទេដល់យើងថាដាក់ខ្នោះដៃហ្នឹងខ្ញុំ ដូចជាអត់បានថាដាក់ខ្នោះដៃក្រោយណាផងវាខ្នោះជើងខ្ញុំនិយាយបាទនេះខ្ញុំនិយាយតាមការដែលខ្ញុំឃើញដល់ខ្ញុំនិយាយខុសពីការដែលអីដែលខ្ញុំបានឃើញដូចជាខ្ញុំនឹងក្បត់ឆន្ទៈខ្លួនឯងបាទចេះតែកលៃពាក្យដើម្បីបដិទ្ធរឿងបាទខ្ញុំអត់ចង់បដិទ្ធរឿងទៅលើបុគ្គលណាម្នាក់ទេបាទខ្ញុំមកនេះក្នុងនាមជាស័ក្តិសិទ្ធិខ្ញុំបំភ្លឺដើម្បីជាភស្តុតាងឲ្យខាងតឡាការនឹងវេចមុខរកមុខ Fine, no handcuffs, but were you... Let me rephrase, is your statement at least correct that your group of four palm tree climbers were in charge of walking the group of 200 to 300 Cham to the security center, to front, two in the back. Is that the case? ដើរខាងមុខហើយនឹងដើរពីក្រោយនឹងតើខ្ញុំនិយាយចឹងត្រឹមត្រូវទេខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាអ្នកឡើងថ្នោតហ្នឹងវាមានគ្នាបួនអ្នកក៏ប៉ុន្តែគេចែកគ្នាតាមមុខសញ្ញាពួកបងប្អូនខាងជនជាតិអេស្លាមហ្នឹង គាត់មិនមែននៅតែម្ដុំទេគាត់គេយកគាត់ទៅដាក់ច្រឡោកជាមួយបងប្អូនខ្មែរនៅមកថាទៅនេះបួនប្រាំគូសាទៅទៅនោះបួនប្រាំគូសាទៅដូច្នេះការបែងចែកពួកខ្ញុំដែលឡើងថ្នោតហ្នឹងគេបែងចែកតាមមុខសញ្ញាតែកន្លែងខ្ញុំហ្នឹងអង្គការខ្ញុំមកហ្នឹងដូចមកតែខ្ញុំហ្នឹងក៏ពីរនាក់ម្ដងខ្ញុំវាដូចជាចាំមិនច្បាស់ប៉ុន្តែរឿងខ្ញុំមកខ្ញុំនិយាយត្រង់ខ្ញុំមកដឹងថាខ្ញុំមកប៉ុន្តែវាច្របូកច្របល់ដឹងថា មនុស្សវាច្រើនដល់ច្រើនពេកទៅមិនដឹងពីណាឡើងថ្នោតពីណាមិនឡើងថ្នោតទេដល់កាក់ពេញតែផ្លូវមើលប្រលប់ប្រលប់មិនជំនន់នោះមានពូលម៉ែនពូលអីណាងឹតងឹតខែភ្លឺនោះមើលតាមពន្លឺខែនោះអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាអ្នកដែលទៅនឹងគេទៅមុខសញ្ញាណាអត់ទេប៉ុន្តែបួនអ្នកនឹងគឺចេញទៅទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែវាមានទៅខាងកើតមានទៅខាងលិចពួកមុខសញ្ញាបងប្អូនចាមនឹងគេប្រមូលចាប់នឹងមិនមែនចាប់តែម្ដុំទេគឺចាប់ច្រើនហ
How long did the march last? How long did the walk of these 200 to 300 people last? Was it half hour, 1 hour? Where were they assembled? Can you give us some more details, please? มันจะอยู่ประมาณเด้ค่าทั่วดำเนินว่าให้จะ10 นาทีเด้บ่ตาวิจิตรได้วิจิงายว่าให้จะ300 ไม้เด้ว่า 300 ไม้ 331 ปีอ่าปีกลายจับนั้นទៅក្នុងวัดนั้นว่าให้จํานายเพิ่นว่า10 นาทีครับ
And what was at 341 meters from the pagoda? What exactly was it? What was there? 341 meters from the pagoda. And how did the Cham people get at the location of this gathering? How did they get there? ធ្វើដំណើរតាមអ្វីដែរដើម្បីទៅដល់កន្លែងប្រមូលផ្ដុំនឹង And why was it that the four palm tree climbers were asked to lead this group from the gathering point to the pagoda? តែគេប្រើទៅនឹងគេមិនដឹងប្រើអត់ប្រាប់យើងថាឲ្យទៅធ្វើអីផងបាទដល់កន្លែងកើតហេតុដែលគេចាប់បងប្អូនចាមមកបានយើងដឹងថាគេចាប់បងប្អូនចាមពីដំបូងដែលយើងធ្វើដំណើរទៅនឹងយើងអត់ដឹងទេព្រោះមូលហេតុអីបានគេអត់ឲ្យយើងដឹងគេខ្លាចយើងនឹងទៅប្រាប់បងប្អូនចាមថាឲ្យរត់ឲ្យអីហ្នឹងព្រោះយើងធ្វើការជាមួយគ្នាបាទតើមានការចាប់នឹងយើងអាចទៅប្រាប់ដូចគេអត់មានប្រាប់យើងពីមូលហេតុដែលគេឲ្យយើងទៅនឹងទេអត់ទេបាទ Let me just read to you what we've written down before the break about Rin. You said Rin was a charm person. He was within the fisher folk group. Charm persons would be included in the fishing group together with Khmer people. You were in the boat, with Rin. While Rin was being arrested, you were assigned, you said, to climb the sugar palm tree. That's how we heard it in the English translation. So is that correct or false? Did you see Rin's arrest, or did you only see him at the gathering point? រិនទៅពេលគេចាប់ខ្លួនឬក៏លោកឃើញរិននឹងនៅកន្លែងប្រមូលផ្ដុំទេវាជាការពិតណាស់ព្រោះខ្ញុំនិយាយខ្ញុំបាននិយាយថារិននឹងគាត់ធ្លាប់នេសាទជាមួយខ្ញុំក្នុងបងប្អូនអ៊ីស្លាមម្នាក់គេឲ្យដាក់ខ្មែរពីរនាក់ព្រោះគាត់មានជំនាញខាងនេសាទក៏ប៉ុន្តែពេលដែលគេចាប់ខ្លួនគាត់នឹងគាត់នៅរហូតត្រីដដែលហើយខ្ញុំនេះបានត្រូវគេដកមកឲ្យឡើងថ្នោតបាទ I don't follow you, Mr. Witness, but let me move on to the next topic. Is it correct that at the meeting that you heard An speak, that he didn't speak about charms? Is that your testimony to the investigators or the investigating judge? បាទរឿងបញ្ហាអានប្រធានបណ្ឌិតគេផ្លាស់មកថ្មីហ្នឹងដូចខ្ញុំបានជំរាបចែកក្រុមធ្វើសង្កេតហើយខ្ញុំថាអានហ្នឹងគេមកបើកមីតិងនៅក្នុងវត្តអូតកួនហ្នឹង
hỏi kê bằng phố vì vì chế chôn nâng kê áo vì chế chôn nâng học tò và ấy dân tư vì mê con mê ấy nà và thiên hữu bài nà áo dương hộp hiệu ấy mình khúc khoan nhưng mình chạy mình ấy hơi mình ham khoát mình áo quạt tà lông cặp chạy ấy tam xe tam ấy nâng và áo dây ca phép kê bà mê con nà thường giống phép kê thôi bà chia bà rốt cả lại anh khiếm lư kê nhây giống ô tù bông. My question, sorry to interrupt you, Mr. Witness, was did he speak about Cham or did he not mention the word Cham at all during that speech he gave? ក៏អត់នៅក្នុងសន្ទរកថារបស់បានថ្លៃនោះនៅក្នុងអានគាត់និយាយនឹងគាត់អត់បានប្រហើបនិយាយពីរឿងបងប្អូនជនជាតិចាមទេគាត់តែនិយាយទៅពីរឿងការចាប់ខ្លួនការមកបាលចាស់តាជាពួកក្បត់ And what exactly did he say about traitors in the North Zone? What did these people betray? What did they have betrayed? What did they do? What had they done? Did he give any explanation as to the cadres in the North Zone who were arrested? អ្វីដែលតាអានមានប្រាប់ថាតើកម្មាភិបាលនៅភូមិភាគដននោះមានធ្វើអ្វីដែលថាជាជនក្បត់នោះដែរទេមកខ្ញុំសូមជំរាបលោកមេធាវីថាការដែលគេចាប់ជនក្បត់នោះគេអត់ដែរប្រាប់យើងថាអ្នកនោះក្បត់រឿងអីក្បត់រឿងអីគេអត់ដែរបាននិយាយទេបើយើងជាជន គេមានអីឡាមកប្រាប់យើងរឿងចុងចុងផ្ទៃក្នុងគេគេគ្រាន់ថាគេគ្រាន់តែប្រកាសថាកម្មាបាលដែលត្រូវចាប់ខ្លួនពីមុនពីមុនមកសត្វតាជាជនក្បត់ក្បត់អង្ការក្បត់បដិវត្តន៍បាទគេនិយាយអញ្ចឹងប៉ុន្តែរឿងអីទៀតគេមិនអាចមកប្រាប់យើងនេះគេគ្រាន់តែថាក្បត់អង្ការមកមកទៅជាប់ទៅវិជាជនមិនទៅហ៊ានវិនាហេតុធ្វើដេញដោល Have you ever heard whether men or women who happened to be Cham were also accused of being a traitor or being accused of being involved in a rebellion or in other forms of treason? ជាអ្នកបះបោប្រឆាំងអីដែលតើលោកធ្លាប់ឮទេ អានេះបើនិយាយទៅការដែលគេប្រកាសថាជនជាតិចាមជាជនក្បត់ជនអីហ្នឹងបើលឺផ្ទាល់គេនិយាយខ្ញុំអត់ដែរបានទទួលព័ត៌មាននេះប៉ុន្តែគ្រាន់ថាតាមអ្នកនិយាយខ្លះៗគេនិយាយថាគេចាប់ចាមព្រោះគេខ្លាចបងប្អូនចាមនឹងបះបោអី And what you did hear about the revolt, was that the same revolt that the North Zone cadres were involved in? In other words, did you hear being involved in conspiring to commit treason together with the North Zone cadres? ខ្ញុំសូមជំរាបថាប្រជាពលរដ្ឋឬប្រជាជនដែលរស់នៅដូចជាបងប្អូនខាងខ្មែរឥស្លាមហ្នឹងខ្ញុំអត់ដឹងថា So in other words, you don't know the reason for the arrests of the Cham that you described today. Is that correct? ខ្ញុំដឹងក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងនឹងខ្ញុំមិនមែនដឹងថា
ដល់បងប្អូនចាមម្នាក់នេះគឺពាក្យពលប្រោតគេថាបនប្រឡាយពូសាសនឹងឲ្យតែជាតិសាសនាក្រៅពីជនជាតិខ្មែរគឺជាត្រូវគេទាំងអស់បាទជនជាតិចាមជនជាតិវៀតណាមនិងជនជាតិចិនតើជាត្រូវគេទាំងអស់រួមទាំងបងប្អូនប្រជាជនជាតិ 5 At the time, Mr. Witness, had you ever heard of a Cham rebellion just across the other side of the Mekong River in September, October 1975? ការទទួលព័ត៌មានមានកម្រិតសម័យប៉ុលពតក៏មិនបីតែត្រូវមកខាងសម័យតាខ្ញុំនៅឃុំវៀនជកងពីភូមិមួយទៅភូមិមួយចងាយដល់50គីឡូម៉ែត្រហ្នឹងក៏យើងអត់អាចទទួលព័ត៌មានថាយ៉ាងម៉េចដែរសម័យតាយើងរស់នៅក្នុងភូមិជាមួយគ្នាម្លងគ្នាដល់ផ្ទះហ្នឹងក៏យើងអត់អាចទទួលព័ត៌មានថាយ៉ាងម៉េចដែរគឺគេហាមឃាត់មិនអោយយើងដើរដូចអីដូចជាយើងអត់បានព័ត៌មានហើយខ្ញុំក៏អត់បានទទួលព័ត៌មានអីដែរ Do you know whether any of the 200 to 300 Cham you said you saw were living prior in, were living before in the East Zone, in villages like Ampil or Kopal? Do you know if that is the case? កោះផលជាដើមនេះតើវាអាចដែរទេតាមការពិនិត្យខ្ញុំផ្ទាល់គឺបងប្អូនខ្មែរឥស្លាមដែលនៅក្នុងភូមិពាណិជ្ជកងនេះពីមុនមកគាត់មានទីលំនៅនឹងតំបងគឺអត់មានបងប្អូនចាមណាមកពីកោះផលក៏ឯណាទេគឺស្រុកកំណើតគាត់នៅតាដែរដែរឬមានដែរមានខ្លះ មាន How far is it from Kopal to ពីកោះផលមកពីកោះផលលោកប្រធានសូមអធិស្ឋានស្ដាប់អត់តន់លោកប្រធានលោកមេធាវីតាំងសម្រួលចុងក្រោយបើលោកថាជាថ្មីម្ដងទៀតមេធាវីអ្នកបកប្រែមិនតន់ទេ Sorry Mr. President សំតោលោកប្រធានតើមានចំណាយប៉ុន្មានពីកោះផលទៅវត្តអូត្រគុនពីកោះផលទៅវត្តអូត្រគុនខ្ញុំដោយពីបាកក្នុងការឆ្លោយដែរព្រោះថាខ្ញុំនៅនោះខ្ញុំអត់ទាំងស្គាល់កោះផលហ្នឹង Last topic. I'll be quick. You said Mr. Witness, that the moon had also told you he had been involved in killings before February 75. Is that correct? សាកសួរមកតាន់ឆ្លើយតបសូមអញ្ជើញថាព្រះញារងអន្តរជាតិ I don't have any objection to counsel clarifying this, but an observation, I don't recall any such testimony about killings prior to February 1975. I'm sure I read it somewhere.
She testified as to the killing of 17 April people, new people, all before February 75. I'm also quite convinced that I read somewhere that he said Moon told him that Moon was involved. But if, to speed up things, I can ask it in an open way. Mr. Witness, did Moon tell you whether he was involved in killings before February 75, before the Southwest Song Cadres came? Perhaps, do you mean February 1977? មើលនឹងខ្ញុំនឹងគឺមានការចិត្តភ្នត់នឹងគ្នាណាបាទធ្វើការឯនៅក្បែរគ្នានឹងទៅរឿងអីរឿងអីក៏គេនិយាយប្រាប់ខ្ញុំដែរគេមិនដែលលាក់ទេហើយដូចលោកមេធាវីថាពីចិត្តទៅ 5 មីនាហ្នឹងអាហ្នឹងមិនជាការពិតទេព្រោះចិត្តទៅ 5វត្តអូតកូនមិនទាន់មានសន្តិសុខផងនោះបាទនៅខ្ចៅនឹងសារដូចទេនេះបាទក្នុងឆ្នាំ 1977 สำหรับบ่าวๆชนชาติอิสลามนั้นบ่าซั่นนี่ถ้าบ่าวๆอิสลามนั้นมายุบนั้นจับมาพลึมឡើងទៅណាអត់ទៅបញ្ជូនទៅណាខ្ញុំយកទៅវាយចោលដាក់កាទៀសេះទៅផ្ទះខ្ញុំតំណងមិនលឺកាទៀសេះហើយដល់គាត់និយាយមកគាត់ប្រាប់ខ្ញុំថាវាយចោលវាវាយចោលមែនហ្នឹងហើយដល់ពេលចប់ទៅអារិច្ចិត 9 ទៅយើងទៅមើលឃើញជាក់ស្ដែងគឺនៅ 5 ហ្នឹងគឺសិតដល់បងប្អូនអ៊ីស្លាមមែនបាទ Can you tell us something about that? គាត់គ្រាន់តែជាសមាជិកនៅក្នុងកងសន្តិសុខហ្នឹងហើយសន្តិសុខហ្នឹងគឺអត់នៅនឹងទេជំនាន់គាត់ជំនាន់អានអីមកហើយទេបាននេះអាការដែលពីនៅសន្តិសុខពីមុនដែលគាត់បានចូលរួមឯហ្នឹងគាត់អត់បាននិយាយទេគាត់និយាយតែក្នុងកំឡុងពេលដែលគាត់ជួបខ្ញុំគាត់ស្គាល់ខ្ញុំ For the record, Mr. President, I still have many questions to ask. Merci, Monsieur le Président. Bonjour à tous. Bonjour, Monsieur SENG Srun. Je m'appelle Onta Gissé. Je suis co-avocat international de Monsieur Kyosampan et je vais vous poser également quelques questions complémentaires. Première question. Vous avez indiqué, répondant à Monsieur le Co-procureur, que vous étiez dans le secteur 30, dans la zone nord. Est-ce que vous vous souvenez si à un moment, pendant le Kampuchea démocratique, la zone nord a changé de nom? Dans le Kampuchea démocratique,
ca phla pa đô nó đôi chia mần miền đi và đôi chia còn là thảo vì môn màu đứng về đào mà chặt phẩm buôn chặt ấy đứng khi ông mình thắng hết và có phần tập đi chặt tập ram chặt mua chặt phần cứ nơi là chia phô một phía bây hỏi buôn ở khi ông đứng nơi đồng bằng sam thấp ở tòa tiết miền đồng bằng sam muối sam quý sài muối hiện thời và toujours répondant à monsieur le coprocureur, vous avez indiqué que lorsque vous êtes revenu dans votre village de Saxo en 76, après une période dans l'armée, vous avez fait l'objet d'une arrestation. Est-ce que vous pouvez indiquer qui vous a arrêté ? ខ្ញុំមិនដឹងជាអ្នកណាទេដែលគេជាឲ្យចាប់ខ្លួនហ្នឹងប៉ុន្តែដែលចាប់ខ្ញុំផ្ទាល់គឺឈ្មោះសំរិទ្ធមួយគាត់ជាឆ្លោកសកាត់ឆ្លោកឃុំហើយនឹងបងគ្នាគាត់ប្រមាណអ្នកនេះដែលខ្ញុំមិនទៅជាចាំទេប៉ុន្តែខ្ញុំស្គាល់ច្បាស់គឺសំរិទ្ធមួយយើងមកអ្នកដែលចាប់ខ្ញុំពួកគេខាងប្រទេសឆ្លោក Est-ce que vous savez exactement quel poste il occupait au sein de cette milice ? Pour quát thơ tang phi chnam mapon hun hoi chất tập bun chất tập hèm mà hoi quát ban cho rùm tầm lap bong bong chia vrod đai chim liếc phi tí krong phong phong tử vì hai tập chia chôn tầm mày lưng mà quát miền ca vô tầm lap đai mà tầm lap phụ tầm hiên phụ ai hàng phần thoa hàng lưng vô tầm lap chân nâng gà tầm bong nung ăn miền tí sơn tóc tí kỳ nâng thì do tay quay cháu nên khởi ra đi xe biên cho con và sắp ngay giờ chỉ lấy hôn tàn thì còn và miền thâu muối cái gì nè đây thâu sản lắp cái sản lắp hối cái bò cháu hôn thâu luôn rồi Vous avez évoqué votre retour au village en 76. Donc je ne parle pas de 74 ni de 75, je vous parle de 76 et des années postérieures. Est-ce que vous me confirmez qu'en 76, c'est Samrit Moy qui a procédé à votre arrestation ? Tại kia ta chua và chia vì nó cứ khiếm ớt đăng thế. Và vì khi mà chạp dưỡng thì mình phải tập làm ở chạp. Và nó không chẳng cao tròn tộc nữa cứ khiếm ớt cho ra hơn. Và mình chứ mùa sơ riêng, chứ mùa ôi, chứ mùa môi nữa. Tất cả con tròn tộc đã chạp một nơi hơi chạy lộp nữa. Je reviendrai un petit peu plus tard sur la composition. Je voudrais savoir en 76 quel poste votre père occupait dans la commune de Pimchikang. Chất tập mũi, chất tập phí, mà đó chất tập rằm. Và đó chất tập mũi, những con ổ tuôn tì ơi. Có nên thưa ý kì, thì đã thật là nhạc đè, thật là chỉ cao mà ba lấy đại kì to su vì môn màu đồng bà. Dù phục vụ nhóm cứ ổn miên càng nghe gì. De 71 à 75, quel poste occupait votre père ?
ពីចិត្តសពមួយដល់ចិត្តសពប្រាំហ្នឹងពុកខ្ញុំមានតួនាទីគេហៅថាប្រធានតកាត់ប្រធានតកាត់គាត់គ្រប់គ្រងមកតកាត់ហ្នឹងប្រជាជនថ្មីអីហ្នឹងគាត់មើលខុសត្រូវទាំងអស់តែគាត់ជួយច្រើនណាស់ទៅដល់ប្រជាជនថ្មីដែលគេផងធ្វើបាបគេផងស្លាប់អីហ្នឹងគឺគាត់បានប្រកិច្ចបានពុះវាបានជួយដំណឹងវាមាននេះច្រើនដោយសារគេមើលឃើញចឹងហើយថាគាត់នឹងដូចថាមិនគោរពគេអីហ្នឹងទៅណាចេះតែលួចប្រាប់ពួកហ្នឹងឲ្យហត់ឲ្យគេចអី
Je vous pose ces questions par rapport aux dates, monsieur le témoin, parce que dans votre déclaration, document E3-1692, ERN en français 00337424, ERN en anglais 00242086 et ERN en Khmer 00218552 et ça se poursuit a priori sur la page suivante. Vous évoquez votre arrestation 76 et vous dites « J'ai eu de la chance, j'ai été libéré et j'ai pensé que pour autant, c'était grâce à mon père qui était chef du quartier dans la commune de Pyeongchang. » Fin de citation. Donc ma question est la suivante. Est-ce que, oui ou non, vous pensez que vous avez été libéré du fait de la position de votre père? I'm not sure if it's just a translation issue, but in the English version of this, it says that his father was formerly in this position. I don't know if that's missing from the French, but it should be clear that he was talking about a former position of his father. Effectivement, ça doit être un problème de traduction parce que j'ai lu texto ce que j'ai en français. Mais le témoin peut nous répondre. Est-ce que c'est à cause du poste de votre père anciennement ou en 76 que vous avez eu de la chance d'être libéré? នេះបញ្ហាជាការពិតដែរព្រោះអញ្ចឹងបញ្ហានេះអញ្ចឹងកាលមកបាលឡៃគេទំផ្លាស់មកថ្មីហ្នឹងគាត់នៅក្បែរផ្ទះខ្ញុំហើយការទំនាក់ទំនងជាមួយឪពុកខ្ញុំលេងកាលមកបាលគេមកថ្មីហ្នឹងដូចថាវាហបអានលាអីចឹងទៅបាទដល់អញ្ចឹងទៅការចាប់ខ្លួនខ្ញុំហ្នឹងក៏ត្រូវបានដោះលែងហើយការដោះលែងហ្នឹងមិនមែនដោះលែងតែខ្ញុំនេះពីរនាក់ដែលត្រូវចាប់ខ្លួនហ្នឹងគឺលែងតាំងពីរនាក់មកហើយគេគិតឃើញថា Est-ce que vous pouvez indiquer qui avait remplacé votre père en 76 à son poste de chef de 104? Toujours en 76,
qui était le chef de sécurité de la commune de de Pinchikong. ប្រធានសន្តិសុខឃុំពាមជាកងនឹងវាដូចជាវាចង្វោកចង្វល់គ្នាមានមួយនឹងផងអូប៉ុន្តែពីចិត្តប្រមួយនឹងឈ្មោះនាមនេះជាប្រធានសន្តិសុខបាទក្រោយមកបាននាមនឹងគេបញ្ជូនទៅឲ្យធ្វើសន្តិសុខតំបន់នៅកើនៅភូមិកើបាទប្រាប់ពីភៀមជាកងទៅឡើងរែងបានប្រធានមួយនឹងឈ្មោះអោកដល់នឹង Je voudrais quelques précisions sur cette milice et la période temporelle où vous situez les uns et les autres. Donc j'ai compris qu'en 1976, au moment de votre arrestation, Samrit Moy était dans la milice. J'ai compris aussi que vous ne savez pas qui était adjoint ni qui était chef entre Nam et Moy. Est-ce que vous pouvez m'indiquer au moins de quelle période vous parlez? Est-ce que nous sommes en 76, en 77, en 78, en 79? Est-ce que vous pouvez être plus précis quand vous dites que vous ne savez pas qui était le chef et qui était l'adjoint entre ces deux personnes? ខ្ញុំនិយាយនេះគឺសំដៅទៅលើឆ្នាំ1976 ដែរចាត់ទៅ6នឹងនៅដើមឆ្នាំហ្នឹងគឺពួកហ្នឹងនៅឡើយទេហើយមួយហ្នឹងម្កាលហ្នឹងគេបដូរប្រធានតកាត់ចាស់ចាស់ហ្នឹងដូចគេចាប់អស់ហើយហើយឡើងប្រធានតកាត់ស្រីមួយទៀតឈ្មោះមិត្តតេងមិត្តតេងហ្នឹងគេដូចថាអ្នកគេធួតពីលើមួយយ៉ាងទៀត Vous avez évoqué avec M. le coprocureur deux groupes, si j'ai bien compris. Je vais vous demander de donner plus de précisions sur ce point. Vous avez parlé des miliciens de la commune et vous avez parlé du groupe des longues épées. Est-ce que vous pouvez m'indiquer si Nam et Mui faisaient partie des groupes, on fait partie du groupe des longues épées à un moment ou à un autre. ខ្ញុំធំជំរាបថាក្រុមមួយលេងក្រុមដើរវែងហ្នឹងឬក៏យ៉ាងម៉េចខ្ញុំធំជំរាបថាក្រុមមួយលេងក្រុមដើរវែងហ្នឹងគឺគេមានតួនាទីដោយឡែកពីគ្នាដោយឡែកយ៉ាងម៉េចក្រុមដើរវែងដូចខ្ញុំបានជំរាបហើយគឺថាគេសម្រាប់ទៅនាំអ្នកដែលគេត្រូវចាប់ខ្លួន ប្រហែលនៅតាមការឋានអញ្ចឹងទៅគេចាប់ប្រជាពលរដ្ឋបើភាគច្រើនគឺប្រជាជនថ្មីក៏ប្រជាជនចិត្តប្រាំហ្នឹងកាលណាគេចាប់ប្រាំអ្នកអីប្រមួយអ្នកអញ្ចឹងទៅគេត្រូវហៅពួកដើរវែងហ្នឹងដើម្បីនាំយកមកចូលវត្តអូតគុណហើយអាពួកឆ្លោបនេះវាសម្រាប់ដើរចាប់អ្នកស្រុកនៅក្នុងភូមិនៅក្នុងឃុំហ្នឹងបាទវាមានតួនាទីខុសគ្នាតែ Donc je comprends de votre déposition que Samrit Moy était membre du groupe des longues épées. C'est bien ça. សម្រាប់មួយនឹងគាត់មិនមែនជាក្រុមសមាជិកដើរវែងទេគាត់ជាសមាជិកក្រុមឆ្លោបឃុំ
Et est-ce que vous savez de quelle période à quelle période? Vous dites qu'il a occupé ce poste de 73 à 79. Est-ce que vous l'avez vu personnellement dans le cadre de ses fonctions de milicien de la commune jusqu'en 79? Monsieur le témoin, je suis désolée, mais je suis prise par le temps, donc j'essaye de faire des questions brèves. Je vous demande, si possible, de faire également des réponses brèves. Donc, de votre réponse, j'en conclus que vous avez vu Samrit Mouy exercer ses fonctions de milicien jusqu'en 79. C'est bien ça? Oui ou non me convient très bien comme réponse. Man. Vous faites donc une différence entre les miliciens de la commune et le groupe des longues épées. Est-ce que vous pouvez m'indiquer qui faisait partie du groupe des longues épées? មួយគឺលាវជយហ្នឹងគាត់សប្ដងថ្ងៃជាទៅជាបងថ្លៃខ្ញុំបាទមួយទៀតតាយកំហន់សប្ដងថ្ងៃគាត់ជាគណៈកម្មការវត្តបាទហើយមួយទៀតឈ្មោះមេលីមួយទៀតឈ្មោះហេងប៉ាមួយទៀតឈ្មោះយឿនខ្ញុំអត់ដឹងនាមតកោលអីទេហើយមួយទៀតនៅខាងកោះតូច Je vais revenir un peu plus précisément sur cette composition, mais est-ce que vous pouvez me dire si le jour de l'arrestation des Cham que vous avez conduit à la pagode, est-ce que ce groupe des longues épées était présent également dans le cadre de l'arrestation de ces personnes? Et
Et est-ce que les neuf personnes que vous venez, enfin en tout cas les personnes que vous venez de citer parmi les neuf qui composaient selon vous le groupe des longues épées, est-ce qu'elles étaient toutes présentes? C'est-à-dire Choi, Tai Kim Hoon, Moo Lee, etc. ក្នុងការចោះចាប់បងប្អូនចាមនោះគឺមានវត្តមានអ្នកដើរវៃហ្មងគឺទៅទាំងអស់ណាក៏ប៉ុន្តែគេចែកគ្នាជាពីរក្រុមមួយក្រុមនោះគេចាប់នៅខាងភូមិតំបូងមេកោហើយមួយក្រុមទៀតនោះគេចាប់នៅខាងតំបូងមេខោនិងភូមិតៃសោណាវាបីភូមិបងប្អូនចាមនៅនោះគឺបីភូមិ Il est exact donc de dire que ce groupe procédait à des arrestations dans toute la commune de Pyeongchikgung. ក្រុមដើរវែងហ្នឹងគេដើរចាប់ខ្លួនអ្នកទោសមែនក៏ប៉ុន្តែតោះលមានផែនការអីដូចខ្ញុំបានជំនាបហើយថាគេចាប់ច្រើនអីចឹងទៅទៅការដ្ឋានអីដូចតានៅកន្លែងការដ្ឋានហ្នឹង Si j'ai bien compris votre déposition ce matin, vous avez indiqué que le groupe des longues épées a été institué fin 76, début 77. Est-ce que j'ai bien compris? Et ces neuf personnes qui composaient cette unité des longues épées, est-ce qu'elles venaient toutes de la zone Est, est-ce qu'elles venaient toutes de la commune de Pyeongchikgung? Et savez-vous par qui a été installée cette unité des longues épées? គេបកើតក្រុមដើរវែងហ្នឹងគឺមានឈ្មោះភៀបភៀបហ្នឹងជាប្រពន្ធឈ្មោះការការហ្នឹងជាគណៈស្រុកហើយភៀបហ្នឹងក៏ជាអនុស្រុកផងហើយគាត់ក៏ជាតំណាងឃុំវៀមជកងដែរតែប្រធានតកាត់ហ្នឹងគេឲ្យទៅខេត្តគាត់ហ្នឹងគាត់តែជាកម្មាបាលគ្រប់ក្រុមមកឃុំព្រោះការហ្នឹងកម្មាបាលហ្នឹងផ្សេងប្រធានតកាត់ហ្នឹងផ្សេងបាទគេនិយាយពីរឿងពេញចិត្តអីនោះខ្ញុំខ្ញុំទៅយល់ទេបាទបញ្ហាខ្មែរក្រហម Monsieur le Président, je vois qu'il est 4 heures. Je peux déjà dire à la Chambre que ce n'est pas possible pour moi de terminer mon interrogatoire, même avec quelques minutes supplémentaires. Enfin, je vais aller au-delà du temps raisonnable pour les bus. Et je pense que ma ligne de question est tout à fait pertinente et je demande donc la possibilité de terminer demain matin avec la considération par rapport à mon client que je vous ai donné tout à l'heure. សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះដល់ពេលឈប់សម្រាកហើយអំពីប្រកាសផ្អាកកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ការនេះចំណេញសកម្មការលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃស្អែក
ថ្ងៃអង្គារទី15ខែកញ្ញាឆ្នាំ2015ចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង9ព្រឹកសំណាក់ការនៅខេត្តឯនេះអង្គរិយាបានបន្តធ្វើសំណាក់ការស្ដាប់ប្រតិកម្មសេងជ្រុនបញ្ចប់ដែលនឹងសួរដោយក្រុមសហវិទ្យាការពីក្តីលោកខៀវសំផនហើយនឹងចាប់ផ្ដើមស្ដាប់ប្រតិកម្មសាស្ត្រីដែលមានហាសនាមPTC ដំណើរការសំណាក់ការស្ដាប់ប្រតិកម្មមកលោកក្នុងឋានៈជាសាស្ត្រីនៅមិនទាន់ចប់នៅឡើយទេអង្គជំរះក៏អញ្ជើញឲ្យលោកមកផ្ដល់ប្រតិកម្មនៅព្រឹកថ្ងៃស្អែកទៀតដែលនឹងចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង9ព្រឹកមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការត្រូវមួយជាមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពគាំពារសាស្ត្រីនិងអ្នកជំនាញជូនលោកសេងជ្រុនរួមទាំងសាស្ត្រីបំរុងPTC ដែលបានយូរ8ដល់ប្រតិកម្មកន្លែងតកថ្នាក់នៅហើយនឹងសូមឲ្យអញ្ជើញពួកគាត
ខ្ញុំសូមបន្តទៅដល់ម៉ោង 10:00 ព្រឹកនៅថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង 9:00 ព្រឹកសម្រាប់ចុះ